Phambi kwethu sinabahlali responded to lento yobanjwa kaSiya babone ivideo ku BCM TV. So abahlali baphakamile ke ngenxa eba kuthiwa uSiya ulandikile ubanjiwe apha. Sisi wami ukhona umuntu osixelela uba nifike na hoywa kanjani apha ngaphakathi? Sifikile ngaphakathi sachaza into yokuba sicela utata uNdevu because nguye esimbonileyo obambe uSiya abe engaqali ukubamba uSiya. Umbamba okwesithathu wayembambile eqala ngenxa ye-foreigners ezisemall eMdantsane Mall ebanjwe ngabantu abayi-72 eMdantsane Mall, of which we don't have that number in Mdantsane Mall, 72 foreigners. Waphinda wabanjwa nguThomas, which is okuforum naye kuforum abe a-foreigner esithi naye u-intimidatewa nguSiya, of which ke uThomas ngosakho umuntu ngamaziyo akanawo intimidatewa nguSiya ehamba yedwa. Ngoku uyokumbamba kwa same policeman liyobamba uSiya kwakhona umbambela into yoba uthi xa singenile ngaphakathi sacela utata uNdevu because nguye obambe uSiya esimbonileyo embamba. Akavuma nguza ngaphambili front desk sahamba Sonele nje sivulele imoto le. Kwathiwa makuziwe ngaphakathi. Yes. Ndile ke mna ke abahlali bengavumi ndathi xa engavumiyo masiyosabela le ndingamvumisiyo uba yintoni na because kaloku ubambe omnye wethu. Yeah. Into yokuba sithi abantu abahamba noSiya, uSiya akayenzi yedwa laa nto, so akazokwazi uthi uthatha uSiya because laa nto yenziwa yiSouth Africa yonke. Into yokuvala i-containers, the spaza shop, the saloons, of which umthetho uyawazi, the Immigration Act uyayazi. As a policeman he should know into yokuba abantu fanele babekho pha. So amapolisa ethu abancedisani nathi. Xa ndifika kuye ndifika already une-attitude yokokuba kazokwazi ubusy too much. Ndithi kaloku we are one of izinto esiza kwenza busy because ubambe umuntu wethu. Sizoqonda kuwe uba umbambela ntoni na uSiya. Uthi umbambela intimidation. Ndithi umbambela intimidation uthi ebehoyeke umuntu oyi-1. Ndathi siza kulinda as much as ubusy because kaloku asokwazi ubuza komnye umuntu. Nguwe obambe uSiya. Wathi ubusy too much uzawunza omnye umuntu akazokwazi ukubuza uSiya uyawuvela ngomso kusasa ecourt. Of which ke ngokusawudibana noSiya kusasa ecourt. Ndithi ke ngoku mna sasilapha umbambele uSiya umbambele kwa the same thing usithi uya-intimidate but sayifumana ibail uthi yayenziwe nguye nangoko wafonela umtshutshisi wagranta i-2000 umtshutshisi. Now umtshutshisi umfowunele akagrantanga bail for uSiya bangamaphume, so sawudibana ecourt ngomso kusasa, of which ayihambi ngolo hlobo. Kaloku ufanele ukuza kuthi azosabela siyifamily uthi usenzele ifavor. Ndithi ifavor yantoni? Akho favor ngandawo apho ubambe umuntu wethu, akho favor uyenzayo ngondiphendula because ndibizwe nguwe apha. Ndiphele ke ngoku ndicela omnye umadam of endingamaziyo qha ngubani na usajini waza phofu ke amapolisa elingumama nelingutata besithi kuyanqolwa. Ndithi khange anqole. Yeah, I think bebemblokela ba angazosiwe. Ndithi abanqola bathe makeze mandingayongena. Ndathi oga ndizawuya ndiyongena because ndifuna uyazi into yoba why engezi. Uzile umama wazama ukusinceda bangaqhuba kabanye bawuncede wathina. Imake sisi wami okokuqala ndifuna ukwazi lo mntu le container nayazi apha ikhoyo. Siyayazi phi highway? Indawo nipha highway. Ipha phezulu kwa7 phezulu. Ziyi-2 icontainer zalo my friend but lena ke ngoku athi u-intimidatewe kuyo. Question ebuzwayo ngabantu phaa kwi-comments oba le ndawo ibekwe kuyo isemthethweni le container. Akho mthetho unonika gamba kaloku okokuqala ngoba ikwi-pavement. Ikwi-pavement. Tata kaNatasha. Now to intimidate umuntu obeke icontainer kwi-pavement. Yeah, understand abantu babuza leyo into, understand? Does it make sense oba athi kaloku intimidate umuntu xa esendlini yakhe or xa yolanda umane uyomharasa esendaweni yakhe? Now this one ubeke on public platform which is i-pavement. Yes. Wabeka icontainer. Yes. And xa nimbuza ke ngoku ipolisa eli beliyobamba ulandika oba liyayazi i-status or legal status alo mntu unawo amaphepha oba lapha eMzantsi. Uthi une-ID uthe usisi lo ebezisiwe ipolisi uthe ungusaji
laa mntu une-ID le yekhadi into ethi ke uyi-citizen yalapha eMzantsi Afrika. Kaloku yokokuba uyifumene njani singambuzi ngoba naye akayazi. then ke ngoku ayimelanga uyaphandwa kaloku zezinto ziphandwayo currently understand indaba ze-IDs plus unyenela nje sithi abona ke apho sixaka khona ke ngokusisi Yeah. ngoba kaloku lo muntu ebesefikile nimbona uba ayingowalapho Yes. ene-ID nenze ntoni aliphumi wasike wathi hayi beninyanisile ukuthi nifanele umastishi mna ndizokwazi uniphendula. and xa nisithi ke ngoku nifuna umastishi ithini laa nto impendulo yabo uthi umastishi seyiphumile sephumile umastishi uthi uphumile umastishi masithathe inamba yakhe edongeni xa kuthiwa edongeni akho namba kamastishi kuyaxelelwa into yoba akho namba kamastishi edongeni uthi kwayena masilinde umntu in charge nguye ozasinika inamba kamastishi because yena akakho allowed ukusinika inamba kamastishi and ke ngoku sawuthi sesihambe apha sibe kanti sinceda ke asizohamba apha namhlanje usiya esingayazi uba kwenzeka ntoni na mastishi polisa yonke loo nto kuba nalo utata uNdive ebesithi ubhizi too much umkile usishiye apha ube ebhizini bakhe usishiye apha engasihoyanga nosihoya. I hope abantu bakhe bayicacise uba okokunye Okay. Mr. Ndive phaya emall uhlala nama-foreigners phaya emall la aseSomalia siyambona xa efike phaa kwasiphaya emall simbone ehlela emotweni angene ngaphakathi emotweni ehlela namaSomalia eyazi uba siyazi ubana unekheyisi kasiye eqhubayo kodwa uhamba phaya emall. last time nanilapha usiya ebanjiwe ngenxa yoba akayo-flight risk wanikwa ibheyile uba makaziyele court. Why namhlanje lena ikheyisi mhlawumbi nabaphulaphuli bayosincedisa why kule ikheyisi bangafuni umnika uba makabuye cause nangoku bayamazi apha ahlala khona and zange akhe angazi apha xa ebizwa cause ebedla ngobizwa aze apha azizele ngokwakhe and if ubiziwe uthe makabekwe idate uba makaye court uyaya but why namhlanje why le attitude nicingela ntoni kule attitude siswami wathi kumtha nembuzo Ndive esuka kula maSomalia ndibona ingaphandle ndibuza ntoni uhambela apha athi angandiphenduli kakuhle athi akafuna umbona usiya phakathi kwethu watsho uNdive akafuna umbona usiya phakathi kwethu ndibuza njani athi usiya unekheyisi ndibuza ikheyisi kase ndibuza bakangahambi kwiindawo zonke ewe akangeni mall uma phaa ngaphandle kude uthi akamfuni usiya apha emall kodwa yena uhlala namaSomalia but i-mall kaloku ayo-public land ayo-public place so how can uba akakho ukhona umntu onarayithi uba abe afake ilanti ne-public place More especially kule nkuluza yosifitshi Yes. i-public place yase-South Africa siya is a South African And- abantu abanelungelo lokuhlala phaya emall ngabantu bangaphandle aba babamba usiya bona mabarelaxe kwi-public place yase-South Africa usiya yena i-South African makangahambi e-South Africa because of abantu bangaphandle so usiya That une-protection makes us order very- phaya akana-protection order but why ke kuthiwa mangangeni xa uNdive so lipolisa eli lixelela nina sibuza ingxaki yakhe na uba ngobe ulipolisa lasemall na ulipolisa lobamba abantu abaditshana nama-foreigners na ulipolisa lase-highway na because besinikiwe apha ngubani lamfo captain esithi as long singamoshi singatatshanga nto singatshisi singaluthi we have a right yokokuba sibakhuphe banomfo mhlophe uDive wathwala nguye besinikile elo gunya but nangoku uba ngabasikhuphe abantu sinetyala funeka sizolala eseleni for ntoni baxakwa kuyokhupha kwezinye indawo bayakhutshwa aba bantu bamabahambe bona bancedisani nathi apha into abayenzayo basemva kwethu as South Africa bayahamba uyafuna uNdive akafuni bayahamba amapolisa udade u-inspector George siphaya highway ngibele uthi u-inspector George masingabadagamisi makuthethwe utsho kuthi namapolisa uthi masingabadagamisi asibadagamisa uyabadagamisa uthi kutheni ngokuthi utsho kuye uthi kulo mfo kulomnyengalathasha kutheni ungatheli into inye uthe ubethiwe ngoku uthi wena akubethwanga uthi usiya utheni akaphenduli
And it seems like yonke lento the only gama abalaziyo phaya ngusiya qha. Yes. So anything enziwa ngabahlali siya will take the blame. Bendizawutsho ke siyabona ke usifunele into yokokuba okokuqala xana usiya unohlala phansi naye akuchazele akonwabanga usiya ngamapolisa zawuthi ngamapolisa Iyaharas. okokuqala kuthiwe usiya ubhatalisa i-foreigners uyithethile lento usiya wade wathi ngoku bandinika laa nto ithi akufunekanga ndilwe ii-rights zam because ngoku ngento yonke bayandipeyinta nendingayenzanga ewe ndikhona kwimatshi kodwa yobhatalisa andikho kuyo. But yazi siswam into endiyithethileyo beke ndayithetha apha emini if beniyibukele it was the issue nam I think ndandivile usiye complaina ngayo but ndiyiva ke ngoku nasebhongweni there are abantu abafakwayo apha kuni to destabilize le nto yenu. You understand? Like for instance indothusile ke ngoku xa kuthiwa apha because the issue of ilandika usiya taking a bribe ibisuka kwenye ye-forum members. You understand? I-forums now ndathi emini le nto yosetyenziswa kwazo ugada ezi shops zamalandikeni nama-foreigners ibenza ngoku you understand babe kwelaa cala lama-foreigners so babona i-business more than anything bona than lena balibala uba ezi forums zonke zazi-instiliwe ngabantu abahlali balapha eSouth Africa mayibe zizo bagade yonke into ekuthiwa i-business so kwalapha kuni iyadestabilizwa ngabanye abantu abafakwayo ngabantu but nevertheless bendiyithethile loo nto emini but ndiyavuya uba nani niyiconfirm uba ikhona into lolo hlobo makhe siva apha ngaphakathi wabawuthina xa niphinga Yabona ke elokugqibela ivelile into yokubana wena ivelile into yobana highway into yobana aba bantu basenza thina le forum ihamba nezi-foreigners ivelile ukuthi bablacklista thina ngongathi thina sibrayibwa zii-foreigners kanti ngabo ababrayibwa ziiforum le forum inama-foreign. yabona ke elovala ke before sihambe asizikonwaba uMr Ndevu singekamfumani ngoba into esiyifunayo kuye yoba makasicacisele uhlala nama-foreigner yinto le bayixoxayo ngathi ingaba udeployiwe na kula highway okanye usebenzisa i-resource ze-state ayokwenza ezakhe i-businesses na ngoba it is alleged there is something ngaphaya asiyazi ke asinayingqina ngoba sikayiboni kodwa sayifumana zalumke. Enkosi swa.